míaƒe ekɔnyinyi aɖewo. Nyitsɔ míelé ŋku ɖe míaƒe kɔnyinyi aɖewo abe e wobe womefla dzomi le zã me o. Ne egblɔ wogblɔ ge na wo be vodu aɖe ƒe kɔe vɔ menye vodu aɖeke ƒe kɔ o. Susu aɖe ta koe. Yi elabe e xɔse gblɔe na mí le míaƒe subɔsubɔ me be dzomia alo amia ye míatɔ yametɔwo zãna. Ta ne eƒle me zã medzi wo de ge o. Aha woakplɔ wò ɖo. Nenemae wòle ma. Aha. Nenema kee wogblɔe be womeƒle atɔŋui le zã me o. Ya eku ɖe eƒe bubu. Míega ezɔ ɖe ŋgɔ be wometɔ bli zã o, wometɔ fufu zã o, womekɔ e, nu ya de kple ta yi aƒeme o, womekɔ kɔɖukpekpe yi aƒeme o. Emewo katã wonye nya míegblɔ. Yi eme menye vudo aɖeke ƒe kɔ wònye o. Menye vudo aɖeke ƒe kɔ wònye o. Gake mía ŋutɔwo míekɔe na vodutɔwo be ne wozã. Ta vodutɔwo xɔe kɔ wɔ wo tɔe. Eya ta ne ewɔ fia ko wobe oo mikpɔ Kristotɔe ma. Ee, Kristotɔ yiwo koe eseawo gblẽm lea, wobe mogato de aƒea me o gake wova de tom aƒea me. Wobe mogato fufu aƒea me o gake wova fufu tom aƒea me. Evɔ menye nenemae o. Menye vudo aɖeke ƒe kɔ wònye o. Ne anye vudo aɖe ƒe kɔ hã ke menye dugbadzatɔ ya o. Manye dugbadzatɔ ya o. Ke eku ɖe teƒe yi ke vodua le alo kɔƒe yi me vodua le ƒe ɖoɖowo. Ahan. Ke egbea, eye wònye be ɣeyiɣi aɖe mee míele yi ke nye agbledeɣeyiɣia, enyo be míanye agbleletiwo. Le egbe ƒe nusɔsrɔ̃wo ŋu alo egbeviwo ƒe nusɔsrɔ̃ ŋua, ne ebia be ɖe e, e, dzinu ya, dzinu ka mee yewole fia hã, egblɔ gbe be yewole e, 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 September, September me. Oh, evɔ fofowo mese nu yi nye September mese gɔme o. Dawo mese nu yi ke nye September gɔme o. Gake ne egblɔ be yewole September me. Aha. Nu yawoa, ele be míaɖe wo ɖa. Ale be míanya nu yi tutututu wonya. Eye, eye taɖodzinu yi ta ŋkɔ ma li ne ŋkeke dzinu ma míakpɔe. Mm. Ne mílé ŋku ɖi ʋua, míkpɔ abe e, ne woagblɔ dem ʋua, ada ko wobe yewole adawo dzi ŋu wowɔ me. Mm. Adawo dzi ŋu wuiɖekɛ me yewole, meganye bliƒa ye o. Mm. Ne ƒe blia eŋɔ to ge, eŋɔ dze ge, eblia ŋɔ dze ge, menyo ge o. Ahan. Vɔ ɖe, biabia ɖe be, nu ma gblɔm wole ɖe, dziŋu wɔm ye ma míelea alo dziŋu wuiɖekɛa mee míelea? Menye nyateƒe o. Ke mafia be dziŋu agblede ɣeyiɣiawo wo mía ŋutɔwo míewɔ ɖoɖo ɖe eŋu yi ke míeyɔna be traditional calendar. Míeyɔna be traditional calendar. Hã mía ŋutɔwo ɣeyiɣi le mía si gake le yevu dziŋuwo wuievea ke míebe yewɔ ƒe ɖeka. Ele be míanya wo ŋkɔ ɖe mía degbe me. Mm. Ale be ne ame aɖe bia wòa, fofowò bia wò, dawò bia wò, viwò bia wòa, nàte ŋu agblɔ nɛ be dzinu ya ale woyɔnɛ. Nenem wòle ma. Abe nenye be míeli ʋua, nu kae dzɔna? Míekpɔ nane. E, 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 me dodokpo nye ɖo mele o lo. Mm. Alo dodokpea? Ɖeko míadze gɔme kpɔ. Nenye be mm. ƒe dziŋu wuiɖekɛ wuievea va mm. nane dzɔnae. Wuiɖekɛ. Wuievea. Eh. Nane dzɔna. Ebe time pepi wɔna wo nɔ. Aha. Aha pepi. Mm. Gaƒoƒo mawo mea egbe ƒuna. Okay. Egbe ƒuna. Eye eya ƒona. Yaƒoƒoa elɔ eke tsɔ Sahara gbedzi gena ɖe mía dzi hmm. yi ke míeyɔna be pepi. Okay. yes. Ta dzinu ma yi ke nye ƒe dzinu gbãtɔ míeyɔna be dzove. Dzove. Yeah. Ƒe dzinu ma mea pepi nɔ anyi. Pepi nɔ anyi. Ƒe dzinu wua ma ye do mo ɖe aƒi vana. Do mo ɖe aƒia gɔ koe be ye pepia dza gɔme. Mm. Wonɔ vava vivivi. Okay. Oh. Wonɔ vava vivi ye ne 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 mele tsi hafi mlɔ anyi o ne ŋue ke ko ɖe ha ɖokui o. Ezu la ela ela ɖe tsro. Ee ee ɖe ha ɖokui o be me me mele tsi tsɔ hafi mlɔ anyi me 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 de be o. Be ma ma me de be o hafi mlɔ anyi o. Ɛhɛn nenemae. Aha. Gaƒoƒo ma mea ye pepi dza gɔme edoa mo ɖa. Woyɔnɛ be dzove. Le English mea, míeyɔa dzove ma be January. Okay. January. Aha. Le January yomea, dzinu ke vana? Dzodze ye nye February. February. February vana. February ya enye ɣeyiɣi tɔxɛ aɖe yi ke ele be amegbetɔ naɖɔ ŋu ɖo. Elabe eyi gbeawo dze ƒuƒu gɔme tso ƒedzinu wuievea me keke ʋu va de asi na ƒedzinu evelia me koa, ele be agbledelawo woaɖɔ ŋu ɖo, siganolawo woaɖɔ ŋu ɖo, adegbedelawo woaɖɔ ŋu ɖo. Elabe gaƒoƒo ma me eyi gbeawo ƒu ta, edzo suetɔ kekeakea ezua dzo gã. Ye nye dzobibi ƒe ɣeyiɣi. Hã, ye nye dzobibi ƒe ɣeyiɣi. Ta ne enye siganola ye nèno siga ko ko kpuia kɔ ƒu gbe ɖe gbe me koa, eto dzogbe. Ebibi ge kaka va bia amewo ƒe devewo. Aha. Alo ahakpalawo. Eye ma yia ele be ahakpalawo hã woaɖɔ ŋu ɖo. Labe ne woyi gbetsi, ne woyi ahatsia me va yi deawoa, edzowo klina ɖe gbeawo dzi. Ne dzoa kli ɖe gbeawo dzia, wodzo. Kaka woaɖo aƒe ma, edi woƒe gbetsia me lé dzo. Abi kekeŋ, abi nuwo, ava ge ɖe amewo buwo ƒe agblewo me, abi agblewo. Eya ta February yi ke nye dzodzea, enye ɣeyiɣi tɔxɛ aɖe. Ne mebe dzodzea, menye dzodze yi ke le nu ye lo, eyi ke le akaŋumɔ dzi o lo. Aha, dzinua ƒe ŋkeke ma dzodze. Ya. Ale be e, nenye be e, dzodze e, dzo, e, dzodze va yi vɔ ɖi, edzoawo bi vɔ va yia, dzofiawo tsina. Dzofiawo tsina. Gaƒoƒo ma mea ye míedzea tekpolili gɔme. Wolia tekpo. Gaƒoƒo ma mea ye avetaklɔtsi dzana. Okay. Avetaklɔtsi yi ke etsi yi ke klɔ e, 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 Sahara ʋuʋu yiwo ke ekɔ ɖe gbeawo dzia, Okay. gaƒoƒo ma mee etsi ma dzana. Ale be ne tsi ma dza kɔ, ene mɔnukpɔkpɔ etedolawo be woadze tekpo ƒuƒu gɔme. Wolia tekpo. Ta woyɔ e, e, dzinu ma be tedoxi. Okay. Tedoxi. Ke nye March. Yi ke nye March. Okay. Tedoxi. Ale be gaƒomɔ me nenye be wodo te nema, ame aɖewo ɖɔ gblɔ be etedogbe nye tetsitugbe. Enye alakpa kɔkɔe yi ke amewo nɔ dam. Ame aɖeke medoa tegba tua tsi nɛ gbã o. Ame aɖeke medoa te egba kɔ etua tsi nɛ. Ke nyagbelie nye etodogbea ye nye totsitugbe. Todogbea ye nye totsitugbe. Ame aɖe abiam be ɖe nu kae nye toa? Nu kae nye to? Etoa nye lã wɔadã aɖe yi ke le gbedzi. Ale be nenye be adelãwo yi gbedzi ye wova de to ma wòhedzo le wo gbɔ, etoa ne de ko ele be nàsi lo. Wɔmea dea ele be nàsi. Eye elabe toxɔ bia yewo ŋu aƒe menyo na o. Ta nàsi. Ke ne ŋu ekea alo ŋkeke etɔ̃ gbe ɖe ke wova yi xɔse li be eva ku. Okay. Ta woyi doƒe. Ta ne wo etoa do ŋu kekekeke eza do fi wotɔ ɖoa yewo tu atsi ɖi. Okay. Yi ka wɔe be ne ŋu ke woga etoa dodo gɔme dze gea, womega gɔme dze gea tso gɔmedzeƒe o lo. Wozɔzɔ ge ɖe atsia dzi ʋu kekeke fia wova kpɔ tsia la, fi ma woga gɔme dze ge le. Numate wona ŋkɔ gbe ma be etodogbea yi nye totsitugbe. Todogbea ye nye totsitugbe. Ta menye tedogbe o. Ame aɖeke medoa te tua tsi nɛ ŋumake o. Ke ne etua tsi nɛ ko meva mi o ɖe. Akɔbɔe. Ɛhɛn. Ya. Ne be tedoxea va yia, ke míekpɔ afɔfie. Ya. Yi ke nye April. April. Gaƒoƒo ma mea, ye ede ɖina. Wobe de biana, de bia, agɔ bia gake agɔ meɖea ami o. De bia, agɔ bia gake de me agɔ meɖea ami o. Afɔfie ma ye nye ede ƒe ɖiɖi, ede ƒe agbogbodoɣi. Ok. Ede heya ko míesina. Ɛhɛn, edea míesina ƒua detsia, akɔ ɖa amia. Ahan, gaƒoƒo ma mea, afɔfie ye wòdoa gbogbo ye wòɖina nyuie fine. Ok. Ahan. Nenye be míekpɔ afɔfie vɔ yi ke nye ɣleti enelia, afɔfie nye ɣleti enelia. Yeah, yeah. Yeah. Gaƒoƒo ma me kɔ agblebieŋku. Agblebieŋku ŋutɔŋutɔ. Ahan. Eh, ne be afɔfie va yia, ke míekpɔ ɣleti atɔ̃lia. Ɣleti atɔ̃lia yi ke míeyɔna be dame. Okay. Dame. Ahan. Yeah. Dame ma ye nye avadzeƒayi. Enye ete woyɔna be avadze. Dzogbeƒote. Okay, okay. Ye nye avadzeƒayi. Ye woƒe avadze. Ahan. Ne woƒee nema, ne eƒee do ŋgɔ, meɖona evuvu ge pɛpɛpɛ gake meɖo go. Meka dzi be edze enye vovototo le wo dome. Alo woate ko nye te. Ano ete agblɔ me le ame gete ɖa. Egete. Ee, wokpɔe, wokpɔe. Okay. Okay. Nenema wòle ma. Ke gaƒoƒo mawo mea, yewo dona alo yewo ƒana avadze. Míawo le afi ya míegblɔna be míete dom. Gake ƒe dometɔwo be yewo te ƒam. Yewo te ƒam. Ee, woƒana te. Ee. Okay. Yes. Wo katã gɔmeɖeɖe ɖeka ko le wo si elabe eh, dukɔdukɔ kple yewo koklo kokoe. Ee, eya be koklo ame aɖewo konɛ ɖe dzime. Ee. Ame aɖewo konɛ ɖe akɔta. Nenema kpakpaxe hã amewo konɛ ɖe dzime, amewo konɛ ɖe akɔta. Eya ta míegblɔna be dukɔdukɔ kple eƒe koklo kokoe. Nu ka tae míenya ma gblɔm ɖo? Dukɔ ɖe sia ɖe kple eƒe ekɔƒoɖo. Okay. Ɛhɛn, eya ke ma míedzi be míagblɔ. Gake míebe dukɔdukɔ kple yewo koklo kokoe. Yes. Ke míewɔ nu ya ne míetso adama damea yi ke nye ɣleti adelia atɔ̃lia Yeah. ke míege ɖe ɣleti adelia me Okay. yi ke nye June. June. Yeah. June. June ma nye masa. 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 Ɛhɛn. Masa le nyateƒe mea atsi aɖe wònye le gbe me. Atsi yi wònye le gbe me. Ale be atsi ma gaƒoƒo ma me tututue atsia ƒoa se. Ya. Gaƒoƒo ma me ye atsia ƒoa se. Ale be ne atsia ƒo se ɖe, enye nane yi ke míenya o. Aha. Ne atsi ƒe atsi ƒo sea ƒe gbɔgbɔ eƒe hɛ gegem ɖe míaƒe tagowo mea, ewɔnɛ be ekpe vana kple taɖu. Gaƒoƒo ma me tututu eblitsi ŋu dona ta mí be eblikpe. Evɔ nu yi ma egbe ma ƒe seƒoƒoa ye kpe ƒome mí. Ye ʋuʋu ekpe ƒome mí. Ee. Gake mí míebe eblia ɖu míelea yewo kpekpe míele. Evɔ menye ebli mekpe akpa me o lo. Ee, ebli mekpe akpa me o. Ya. Nenye be míekpɔ Ju June vɔa, míegena ɖe dziwui adrelia me yi ke nye July. July ma yi nye ɣeyiɣi yi ke etsi ewɔ fe. Etsi ƒe fewɔɣi. Leke tsi wɔ fee? Ne li se kɔ ewɔ hoo ko egatɔ. Miaganɔ anyi se kɔ lilia koe gatso ge ko vɔ hoo egadze gɔme. Meye ɣeyiɣi xɔ go ko madza ganye tsi etsi ŋutɔ dza hã o. Ke dze gɔme. Yi ke mi be ne enu enue ne sia hã ele be nalɔe. Ne ne esi ebli ele be nava lɔe. Ta mi na ŋkɔ dziŋma be sham lɔm. Sham lɔm. Gaƒoƒo ma me tututua ye me kploku sia le wokpa fu. Akploku enye ŋue akplokue. Atu enye ŋue abe kplokua. Ebli yeye. Ye nye esia yi. Vɔ gaƒoƒo ma me tututua yo nye be tsi fe wɔm tea mena mɔ o. Ne esie ŋua sẽ ko etsia gbɔna eƒu du va lɔe. Ewɔ be ɣe be yeaklẽ ne ko egava esie. O megbetɔtrɔa tso egadze gɔme ho egatrɔ va lɔe ta wona ŋkɔe be Siam lɔm. Siam lɔm. Enye ɣeyiɣi ke etsi ɖea fu alo tsi wɔ fe. Menye tsi dza yi wònye na pɔti ale o. Medza tsi gbodogbodogbodo atsi dze dzi xoo ao. Ahan. Ye míegblɔna be amufa tso yi amufa. Ya, wobe amufa tsotsom. Se ko wo, se ko wo, se ko wo, sham lɔm. Ne ŋue ne nya hã, kaka nàtrɔ megbe ko evɔ ele be nàva ƒoe. Ne va ƒoe kɔ ɖe xɔ me ko eɣe kle ke eƒu du gava esi. Wò megbetɔtrɔa tso egadze gɔme. Yes, ta míena ŋkɔe be sham lɔm. Gaƒoƒo mawo katã deɖiɖi li. Deɖiɖi nɔ anyi. Ale be me yiwo ke ɖa amia, ne woɖa amia, ame aɖewo tɔ nɔ gazewo me. Wodana ɖi. Gake gaƒoƒo ma mea ye dɔ wu ame. Le ƒe dziŋu enyia mea, ee, ya nya bubu wònye dzɔna. Dɔ to ɣi wònye. Ee, dɔ to ɣi. Elabe woɖe bli va yi hafi wòdzɔdzɔm. Yes. Gaƒoƒo ma me tututua eye wònye be ɖeviwo dɔwuame ɖea fu ne ɖeviwo ta. Ne woge ɖe xɔ me vevietɔ wokpɔ nane heɖa wòzu be woɖu ge koa, ne woƒu du ko wokpɔ nane le gaza me ko woklɔ asi ɖe eme. Asi ma woyi kɔklɔƒe ko wova klɔ asi ɖe ami me. Dzomia alo amidzea wo dadawo ɖa hezi dzi ɖe gaza ma ke woklɔ asi ɖe eme. Woklɔ asi ɖe eme. Ale be ewɔe be dziŋu ma xɔ ŋkɔ be de asi ami me. Ewɔe be dziŋu ma xɔ ŋkɔ be de asi ami me. Le ɣleti ma tututu yi ke nye de asi ami me ne amewo nɔ nu ŋlɔm. Woŋlɔ nu. Ke ɣleti kplɔe ɖo yi ke nye ɣleti asiekea koa nu ka dzɔ? Agble dzɔ. Agble dzɔ kpidi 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 kpidi. Fi yiwo ke agbledeɣeyiɣi eve lia abe míaƒe akpa yiwo dzi agbledeɣeyiɣi eve lia ke gaƒoƒo ma ma ebliƒaƒa dze gɔme. Ale be ne bliƒaƒa dze gɔme nema, woƒa bli. Etsi aɖe va dzana suna gbɔ ta womelɔ womedzina be woaƒe ayi le gaƒoƒo mawo me o. Ya gake blia woƒanɛ le dzinu ma me. Ale be míeyɔ ɣeyiɣi ma be anyɔnyɔ. Anyɔnyɔ. September anyɔnyɔ. Nenye be woƒe blia vɔ ke dzinu bubu va. Dzinu ma va ye nye kele. Woyɔnɛ be kele. Kele. That's dzinu ewoa yi ke nye October. Ye nye kele. Okay. Gaƒoƒo ma mea, enye ɣeyiɣi aɖe yi ke eh, enye xɔgba be shi. Okay. Exɔ bagbe, exɔ gbabe. Ale be egbe ma, dzobe gbe ma, mía yi míeyɔna be kele. Egbe ma, gaƒoƒo ma ma ye gbe ma ƒuna hena eƒe dɔwɔwɔ. Ye wova shi nɛ enɔ xɔ gba me. Okay. Nye kele. Kele, okay. Ta ne míebe míe kele gblɔmea, menye agbledeɣeyiɣi eve ƒe kele gblɔm míele o. Ke boŋ egbe ya ke woshi, wogba, wohana kɔ vae gba xɔa, egbe, egbe ma ƒe ŋkɔ ya ye tsi dzinu ma ŋu, elabe dzinu ma mee wòbɔna. Ya. Ewɔnɛ be nenye be egbe mawo woƒu nyuie koa, woshina wo kɔna ɖi. Elabe ne etsi bea ye tsi dzadzam ɖe edzia, edzena ŋɔ ɖe yi ke míeyɔna be kɔmitra. Kɔmitra. Eŋɔ goɖogoɖo aɖewo wòdzena. Okay. Aha. Ta medea ame dzi o. Gake gaƒoƒo me wònye be egbea ŋutɔ ƒu ɖi. Vɔ ne edzo ge ɖe emea, nyigba, nyigba ŋutɔ, nyigba kura dzina be yealé dzo. Nyigba fiana. Ne dzo ge ɖe nu ya ke le amea, Anyigba fiana. Nyigba fiana. Ye ne yi ŋkɔ, ɖagblɔ be ke leke hã, nyigba katã, egbewo katã wobina fififififi. Ekplɔna fia yina. Okay. Le kele me. Ya, yi ke nye October. October, yeah, October. Yeah. Ne kela va yia, October va yia ke November va. November ma me tututua ye do mo ɖe aƒea dze agɔme. Okay, pepi wo wɔna. Pepia ye wòdze agɔme. Dzinu ma me tututue pepie dze agɔme. Dzinu ma mea ye xexea me hã wɔna litsi. Nenye be ne le nɔviwò le adzɔge hã mekpɔ go. Ne sika ɖi le dzinu ma me hã me, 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 mekpɔ ŋu da dzidziƒe o. Okay. Ale be nenye be eŋu fɔki ɖoɖom yi ke afu va eŋua xexea me xe nema, leti aɖe dza dzi. Ale be leti ma ebla hawo be eŋu eke. Ebla gbehawo be ŋu eke. Ŋu eke, okay. Kɔa ya delawo tsɔ woƒe tu. Wodze gbe. Ale be woyɔnɛ be hadaletsi. Nuyi ma, dzinu ma yi ke dzedzea, dzinuvi ya ke dzedzi, yi ke wɔnɛ be afu xexe ma dona ɖa. Ha, dzinu ma ye míeyɔna be hadaletsi. Okay. Ale be hadaletsi dza, edza dzi le adamekpɔxɛ me. Adamekpɔxɛ. Yeah. Edza gɔme le adamekpɔxɛ me. Kɔ ne efɔ ŋdi fɔfɔ me kɔ, ele tsia kpɔ ge, wòɖo keklẽm. Aha. Ale be eɖena afu xexewo ɖa. Nenye be míekpɔ adamekpɔxɛ ma, wòva yi vɔ, ke míege ɖe dzome. Dzome yi ke nye December. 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 Ale be December ma kple November yi ke nye adamekpɔxiwoa, ɣeyiɣi mawo katã wonye pepi ŋɔli. Ale be December ma me ye pepi doa gbogbo. Ye wɔnɛ be Sahara gbedzi ƒe ya Esena. Ko ne se nema koa, elɔ ya kɔ va eƒugo ŋue. Ale be ƒugo ŋutɔ ƒuna ɣie. Abe klala ene. Yewo gblɔ ɖe pepie le wo. Yi ma yi ame tsitsiwoa, yi ma ya ye nye srɔ̃ɖeɣi. Okay. Wobe ne be aɖe srɔ̃ kɔ, na ɖe srɔ̃ le ɣekaɣi me, adamekpɔxi kple dzo me. Nyɔnuviwo ke taflatsi woƒe agbalẽwo menyo ko wowona kplokplokplokplo abe gbelimemi ene. Woƒe afɔgɔme wowona kplokplokplokplo. Ke tsa nyuitɔ le me. Ke na wo ŋutsua natsi nyuitɔ le me. Gake me ɖo hiã ɖo nye be ŋutsua mewuna o lo. Ŋutsua afɔgɔme hã wuna kplokplokplokplo. Ewɔ ni ale gbegbe dziŋuma mee ne nyɔnuvi aɖe meɖɔ ŋu ɖo ye wòyi ŋutsuvi aɖe gbɔ hedo go meɖɔ ŋu ɖo kɔ yɔ fɔ ekɔ badzivɔ abadzia kɔ dzoe. Ŋutɔ ko ŋɔ kɔ dzoe. Yɔ fɔ ee elabe afɔwo wu ɖi gblogblogblo abe leke gbeli bɔbɔe wuna ene gblogblogblogblogblo. Eƒe ŋutigbalẽ hã eƒuna kplakplakpla, funa kpii. Eda gaƒoƒo ma me míegblɔna be yenye srɔ̃ɖeɣi. Ii elabe ne eɖe srɔ̃ le tsidzaɣia, ɣemaɣia amewo gbalẽ me mefo o. Aha. Ekeklem. Ta ekeklem. Etsi ƒom yi se ekeklem. Abe efo sika vɔ. Wona abe efo sika sukpɔ akɔbli gae. Menye sika akɔblie. Aha. Gake ne nye ɖoa adame kpɔxɛ ye dzo me ge ɖe eme kɔ hã, wo boboyi. Eno tsie la be ne ŋu sia ŋu. Etsie nona ŋu sia ŋu me. Ema yiwo kɔa, aha, ke nyɔnuwo tugbedze yie ɖo. Ŋutsuwo ɖeka dze yie ɖo. Maɖewo woƒe akpaligbɔ ne kpɔ ate ŋu alili agbelimɔ le dzi, agbeli kura le dzi. Ezu agbeli tsumɔ tea. Ate ŋu alili agbeli dzi ava kɔ da kple me faa. Aha. Eya ta ame tsitsiwo gblɔna be yenye srɔ̃ɖeɣi. Ema yi wokpɔ nyɔnu ɖena. Togbɔ be agbewo ɖena ne nyɔnu. Woakpɔe ɖe ma. Wòzɔ niŋɔniŋɔ gake yɔ gbe menyo. Eme menyo. O. Ŋgɔ me ƒo ɖi. Ŋka. Kɔŋtɔ va yina nyɔnu ye. Evɔ ye. Ye míeyɔ be nyɔnu dzomaƒɔlɔ kpana. Nyɔnu dzomaƒɔlɔ kpana. Ok. Ɛhɛn, ke do ka kpli. Ale be le dzome kple dzove domia, eʋeawo ƒe leti aɖe li. Okay. Eʋeawo ƒe leti aɖe li. Leti ma mea, yewo dze ave ƒoƒo gɔme. Yewo dze ave ƒoƒo gɔme elabe ne meƒo ava le ɣe ma ɣi egbɔna kladza do ge. Okay. Enye le wodo akladza ye. Elabe yi ne ƒo ava da ɖia, etsi va ƒo ava. Aŋgbawo dudu le atiawo ŋu. Okay. Ta ne to dzoa mebi go. Ɛhɛn. Ne to dzoa mebi go. Ke edo akladza. Ta ɣeyiɣi ma mea, enye ɣleti yi ke le ƒedzinu gbãtɔ kple ƒedzinu wuievea dome yi ke míeyɔna be ƒo eve. Míeyɔna be ƒo eve. Nu ma tae míena míegblɔna be ƒe le ʋe mea, ɣleti woame wuietɔ̃ ye wɔ ƒe ɖeka. Okay. Le Le yevu ʋe me la. mea, ɣleti woame wuieve ye wɔ ƒe ɖeka. Akpe. Okay. Akpe, míaƒe nyaselawo, meda akpe na mi be miekpɔtɔ le to dzi na. Meka ɖe edzi be nu yiwo katã tɔgbi fia egbea eku ɖe eʋe ɣletiwo nua, si ale be míaƒe ɣletiwoa le eʋegbe mea alo le míaƒe eʋea mea, woame wuietɔ̃ ye wònye. Ale be English me ye nye wuieve. Ale be yewo ma mísrɔ̃ ŋku ɖe susu yi tae wo ŋkɔ wotsɔ ŋkɔ mɔwo ne wo kple tɔwo wobe ɖoɖowo dzi ma mízɔ fia. Ta nenye be nane me mekɔ na woa, ate ma yɔ mí fifi la yi ke tɔgbui ate ma aɖe mɔ na yi ke ate ma ƒo ka na mí to míaƒe kaƒomɔdzesi yi ke nye 055 00 13423 055 00 13 423 nye kaƒodzesi ke nàyɔ. Ɖo ŋku dzi be nenye be yɔa na ado ago nam yi ke nàge ɖe aƒea me yi ke nye ne le asiwò nàgblɔe ale be tɔgbui aɖe mo nɔ. Tɔgbui message aɖe le afii ɖe na ano ema ŋu ɖo ne mi gbɔ hafi ne na ano biabia la xɔ. Ye nye be ame nɔ biabiam be ƒaƒa kple dodo be vovototo ke le ema abe ale nègblɔe ene. Mm. Eh, megblɔe xoxo be dukɔtukɔ kple eƒe koklokokoe. Okay. Eh, ekpɔ be etea ɖe wofli nɛ. Okay. Ale be ne woflia, eh, woɖina yi katã ɖe tome. Nenema ke ebli hã, ne woɖi yi katã ɖe tomea, evona ɖe toa me hafi miena. Nenemae ebli hã ɖe wokɔnɛ dea toa me, yi katã buna ɖe toa me, wòvona hemiena. Ta míegblɔna be woƒe bli, woƒe te. Gake le míaƒe ƒugo ŋu afi ya, míegblɔna be míedo te. Evɔ nu yi ke nèƒo ɖe toa me ye eƒe akpa ɖe dzedzema ye nye nudodo. Eyi ke ƒe akpa ɖe dzedzema ye nye nudodo. Ye nye nudodo. Ta agbelia ɖe míedonɛ. Míedo agbelitsi. Ene míedonɛ. Ede míedonɛ elabe ne míeku do ɖi ɖe ema, eƒe akpa ɖe nɔ gota nɔ dzedzem ta ɖe míedonɛ. Okay. Gake le míawo nu sia nu ko míegblɔna be míeyi tedoƒe. Vɔ eta ɖewo ƒanɛ. Modonɛ. Woƒe ate o, medoa ate o. Okay. Woƒe ate akpe. Akpe. Enyaselawo ate ŋu ayɔ mi le 055 00 13 423 055 00 13 423 yi ke nàyɔ mi nenye be biabia ɖe le asiwò alo tsɔkpui aɖe le asiwò yi ke edzi be yeakɔ kpe tɔgbuitɔ loo alo nane me mekɔ nua ate ŋu ayɔ mi le kaƒomɔdzesi ma dzi yi ke tɔgbui na aɖe me no 0550013423 nɔvi gbãtɔ le afi yi ke nàdo go nam yi ke nàge ɖe aƒea me nam sia. Ago. Ame nege ɖe me ŋkɔ kple afi ne meyɔm tsoe. Ah, nye Robert Madzɔdzɔ tso Kata. Robert meyɔm tso Keta. Kata. Ok, akpe míase gbɔtɔ. Leko le anyi aʋeletsia ƒe gbeme nye wɔme wuietɔ̃. Yevugbe me nye wɔme wuieve medzi be mese gɔme. Eye wònye wɔme wuietɔ̃ le ƒe gbeme. Yevugbe me wònye wɔme wuieve mese gɔme ne woɖe gɔme no alo? Ah. Ok, Ne woɖe gɔme na mase. Yo, akpe. Megblɔe xoxo be le yevugbe mea, ekpɔ yevuwoe ko mamamewo katã kɔ vɛ na mi. Yevuwoe ko mamamewo vɛ na mi. Ye wona ŋkɔ mamamewo. Yevuwoe na ŋkɔ wo. Ke le ʋe mea, ŋkɔ yiwo míetsɔ ne enu ya wɔ, woku ɖe míaƒe agbledede ŋu. Okay. Fifi le afia ne ebia ame tsitsiwo be, o, agble ɣeyiɣi ka mee yewo le, woate ŋu agblɔ na wo be yewo le dzinu ewoa me. Alo dzinu asiekea mee yewo le. Agblede dzinu ewoa mee yewo le. Okay. Ekpɔe, agblede dzinu ewoa ya dze dzi. Aha. Ye nye agbledeyi, liƒayi. Okay. Ese mi. Ese mi. Ta, le ƒe dzinu wuievea, ƒe dzinu wuievea ƒe nuwuwu kple ƒe dzinu gbãtɔ ƒe gɔmedzedze dome zã fi ma, enye ɣeyiɣi yi ke agbledelawo zãna kɔ ƒoa ave. Ya ta wona ŋkɔ teƒe ɣeyiɣi ma be aveƒoɣi ta wobe ŋka ƒo ave. Ta ne ɣeyiɣi ma ɖo kɔa, wò ŋutɔ ele be nànya be nu ka dzɔdzɔ ge yewoa ave ƒo ge. Ave ƒe ɣeyiɣi ɖo. Elabe nenye be wònye avetu ye meƒoe ɖe gaƒoƒo ma me kɔ, akladza do ge. Elabe mete ŋu gbɔna avea nye ge kaka hayi dzotɔƒe o. Ke egbeawo, egbe yiwo ke le atiwo ŋua, wodudu ge. Vɔ ne wodudu ɖe anyigba nema kɔa, ne to dzo ŋua, megabi go. Ke dɔ akladza. Okay. Yeah. Ta dzinu wuievea ƒe nuwuwu kple dzinu gbãtɔ ƒe gɔmedzedze domezã ma, woame evea ƒe domezã yi míeyɔna be ƒo eve. Ye wɔe be míekpɔe de dzesi be agblede ŋka le ʋe mea, dzinu woame wuietɔ̃e. Eye le Englishigbe mea, dzinu woame wuievee. Akpe. Nyasela wo hã ate ŋu ayɔ. Meka ɖe edzi be foya nebia biabia eme kɔ nɛ. Wo hã ate ŋu ayɔ mí ne nàse nane me to 055 00 13 423 055 00 13 423 nye kaƒodzesi ke nàyɔ. Ne eyɔ kaƒodzesi ma, biabia ne le asiwòa, na abia tɔgbui yi ke tɔgbui na aɖo nɔ 055 00 13 423 nye míaƒe kaƒodzesi ke nàyɔ. Nɔvia ɖe le afii yi ke na ado ago nam yi ke nàge ɖe eme nam sia. Do ago nam yi ke nàge ɖe eme sia. Medɔ go. Ame ɖe ge ɖe eme nam. Mele kuku woyɔnam be Robert Ahiagblẽ. Ok. Mele nu ƒom tso Agbozume Logove. Ok. Nyateƒe ye tɔgbui gblɔ le afi aɖe be etea ɖewo ƒãnɛ, me ɖewo donɛ o. Nyateƒea tea ɖewo ƒãnɛ. Labe eyi ta me be tea ɖewo ƒãnɛ ɖo nye be esrɔ̃nyea etso kpando aŋufega. Le meyi du ma mea etea ɖewo fli nɛ hafi ado hafi aƒãe ɖe etoa me. Nenye be neƒãea emi evovo ge hafi ava mie. Gake ne mi gbɔgblɔ le míɔ afia fia be etea ɖewo do nɛ atsi yi ke nesẽ alo nesa via ŋuti ne tui ɖe tome ekpɔ be ɖe dui ma be ɖe neƒoe ɖe ne dui ta etea ɖewo ƒãnɛ. Ta nyateƒea ele tɔgbui si. Akpe. Ta tɔgbuia ne zɔ ɖe ŋgɔgbe ne mi loo. Akpe ne wò hã. Wò hã ate ŋu ayɔ mi le 055 00 13 423 055 00 13 423. Do ago na mi ke nàge ɖe eme nam sia. Ago. Ame nege ɖe eme. Wo ŋkɔ kple afi ne mieyɔm tsoe. Mɔɖeko Abraham tso Nogokpo. Mɔɖeko ŋkɔ ke. Abraham tso Nogokpo. Tso Nogokpo. Ee. Akpe míase gbɔtɔ. Mɔɖeko le abe le ʋe ƒe dziŋu mɔ mi nye wuietɔ̃. Wònye wuietɔ̃ hã nye teti na. Ame aɖewo gblɔ be ʋe le ʋe ƒe ɣleti xexlẽme woxlẽnɛ 28 enye blaeve. Eyi na wɔ be va wɔ be 30 va wɔ 30 nene. Ta nye be katã wonye 31 kple 30. Woɖena eve kple etɔ̃ ta katã woɖe na kɔ wɔ ɖeka wònye 28 nye hafi wò la va wò wuietɔ̃ ɖi. Hafi be nenemae hã. Ok, nye nu mese nya me gake tɔgbui be yi se me ta ne ɖo ŋkɔa ke ema aʋu ne. Nu yi zɔna nye be ekpɔ mía amegbetɔwo míaƒe susuwo wole vovovo. Ekpɔ ɣeyiɣi aɖe wobe ŋkeke woame nenie wɔ ƒe ɖeka? Ŋkeke alɔfa etɔ̃ bla ade vɔ ema bla ade vɔ atɔ̃. Blafa. Blafa. Kɔta le dzi. Kɔta le dzi. Ale be afa afa yiwo le dzia, ye míetena ƒoa ƒu ye míegblɔna be eƒe ya eƒe tɔxɛ leap year. Ekpɔe ɖa yi. Míegblɔna be eƒe ya leap year. Ta yewo le tia kɔta kɔta ma míete ƒoƒu suesue ma míete ƒoƒua. Míekɔ va kɔna ne February. Yi ke nye dzodze. Míekɔna nɛ be wo hatɔ ɖe kpe vie ye wòxɔ ŋkeke bla vɔ asieke mexɔ bla bla vlɔ nyi o. Ok. Ekpe. Ta ate ŋu anɔ eme be amewoa ŋkeke yiwo ke le ŋkekea dzia yewo ɖe kɔ ƒoƒui. Gake nu yi ke ŋu nye meke ɖo le nye nusɔsrɔ̃ ŋua ye nye be ee le dziŋu wuievea ƒe nuwuwu kple dziŋu gbãtɔ ƒe nuwuwu ƒe domezã gaƒoƒo mama ye nye aveƒoɣi. Menye agbɔ̃ lo. Enye enye be vovototo le agbɔ̃ domea. Hota vovototo le dome. Afutsi vovototo le eme. Nenye be gaƒoƒoa me nèƒo afutsia alo nèƒo agbɔ̃ alo nèƒo hota, nanya be yeyi tsi nava dza egatoto ge ke gaƒo gake. Ya ta ele be lala etsi nadza nyuie hafi na awɔ nu mɔ. Gake ne lala etsi ma yi ke gblɔm mele fia dza hafi nèƒo avetua ke edo klaza. Ke megbɔna Enui kpɔ ge ɖe, ŋdɔkutsu kpɔ ge ɖe, ato dzo ŋu elabe amagba yiwo ke le atiwo ŋu, atitsu yiwo ke ne lã womu gblogblogblo ne heflia, amagba yiwo le wo ŋua, wodudu ɖe anyigba. Atiwo tsi dziƒo kla yi. Ɖe ne lɔ ge. Ne ŋusẽ ma meli be nàlɔ avetsia, nàlɔ ati ma o kɔ, ke edo kladza. Ka agblea tsi ŋu o, agblea tsi anyi mademade. Ok. Akpe. Nɔvi aɖe le afi yi ke nàdo ago na mi ke nàge ɖe eme nam sia. Ya ame ɖe ge ɖe eme yɔ na mo ŋkɔ sia. Sevia. Mele be Sevia. Sevia. Tso. Ɔbe o network ame dzi be ade dzi na atrɔ nyuia. Tso Stapa ma. Ok. Egun kɔ yɛn ma. Ee, ekaka ɖe me. Yo. Dze gɔme mi kpɔ ɖa. Yo ŋkɔ nye Sevia tso Zame. Ok. Ado gbɔna tɔgbi bia. Ye le dɔ dzi. Abe le ko yɔ agbɔn agbɔn azi geɖe miɔ dome mi yɔ ne alema. Agbɔn nye ave yi ke ne dagbla adame ke le me megawoe. Woadama ye nye agbɔn. Ye nye agbɔn. Abe le ko mlegu. Ye nye agbɔn. Ee. Elabe metsi tututu o. Meɖo ave me aɖeke o. Awo. Wo ma wia ne mele la tsi dza abe le ke tɔgbi gblɔ ne fuia eda toto ge ke dza ɖe tsi ke ŋgã tsi afu afu. Gake ne tsi dza tsi ɖeka ne fui kɔ ke ɖeko na dze kɔa ne megati o hã tsi aƒui ɖe me nenema. Eya le mo le ma. Ok. Akpe. Wo ate ma yɔ mi nenye biabia ɖe le asi o le 055 00 13423 055 00 13423 kɔa nabia biabia ele be miase gbɔtɔ. Meka ɖe be eme kɔ na me ŋu me kɔ na me geɖe. Eta biabiawo mete vava mo. 055 00 13423 nɔvi aɖe le afi dɔgo na mi ke nage ɖe me nam sia. Dɔgo na mi ke nage ɖe me nam sia. Abo. Ame ɖe ge ɖe me ŋkɔ kple afi mi tsoe. Mɛkuku ma yɔn tso ʋu me. Ok, wo ŋkɔ. Anyi nye dumegã anyana. Ok, akpe miase gbɔtɔ. Medo gbɔna tɔgbi. Gbenye be ye le dɔ dzi. Yo. Ye nu fiam nye ame tsitsiawo kple ɖeviawo katã. Egblɔ nya ɖe be mivawo mi gbɔna be ete dogoe wotu ati ne te. Yi ke nya ma mele mo vava. Eto dogoe wotu ati ne to. Ame tsitsiwo alo mía tɔgbuiwo ƒe ati tutu ne to dodo. Eɖewo na mlimatsi. Nenye be woɖe to nenema o sie dzoa, gbɔgbɔmetsi aɖewo li wotuna ɖe ezi eto ma ƒe afɔ afɔtoƒe. Ƒe su be magaɖe zɔ kabakaba o. Ne anya tsi wotuna. Hafi fi wodzoe se ɖo etɔ tsi ɖe anyi hã ya anya tsi wotuna. Eku me dzi ma kpe tɔgbitɔ. Míawo le dɔ dzi. Yo akpe. Wo va wonyo. Nyasela wo hã ate ma yɔ mi faa ne bia ko ɖekɔ kpee ate ma yɔ mi nenye be ɖe bia bia ate ma yɔ mi le 055 00 13423 kɔ miase gbɔtɔ. Dɔgo na mi ke nage ɖe aƒea me nam sia. Hello. Ado. Ame ɖe ge ɖe me ŋkɔ le afi mi tsoe. Mɛrɛku Sevia fia. Ok, akpe. Mɛrɛku ma do taflatsi be tɔgbi nɔ ŋu fiam ku ɖe míaƒe kɔnyɔ ŋu ewoe ŋtsɔ be nye mele mɔ gbɔ. Ani mesia be leke wòva me ɖem ŋdi ene. Ok. Nye srɔ̃ nanewo be wo nɔna mu nɔna tsi le ƒe dzime ha. Eye mu nɔ ŋu ɖa ƒe nɔ ha dzi mu. Yi hã nye abe kɔnyinyiwo dometɔ ɖewo ne. Vɔ le míaƒe nusɔsrɔ̃ ŋua, le tsi le ƒe adzi ha gome nye be dzalẽ yiwo ke míekɔ tsi le mea, aɖiwo nye mele be wòage ɖe ŋume nu o. Ŋumee nye sedede ke li. Ke menye kɔnyinyi wònye o. Ga ŋuɖaƒe tɔ hã, wohiã nu ha dzim le ŋuɖaƒea, míaƒe atawo taflatse, atagbɔwo nɔ dodom ɖe ŋuɖaɖa me. Eyi hã menye ekɔnyinyi wònye o. Ame da akpe na tɔgbi be amewo katã fiam mí. Ye le dɔ dzi. Akpe. Wo hã ate ma yɔ faa le 055 00 13423 055 00 13423 ale be miase gbɔtɔ. Dɔgo na mi ke nage ɖe me nam sia. Medɔ go. Ame ɖe ge ɖe me ŋkɔ kple afi ne mi yem tsoe. Eh, meɖe kuku enye Robert Ahiagble gatrɔ gbɔ ke. Ok. Eh, eyi ta megatrɔ gbɔ ke nye be nanotsileƒe adzi ha le mía tɔgbuiwo ŋɔlia ekɔɖuɖu na aƒe. Susu yi ta wònye kɔɖuɖu na aƒe nye be le mía tɔgbuiwo ŋɔlia nye ame no tɔgbuinye gbɔ sugbɔ ŋutɔ. Mekpɔ mɔ na nenye be wòƒo ga ade mekpɔ mɔ nàgale dzalẽ hã o. Woƒo ga Ne de. aga yɔ ŋdi wotrɔ me ga de efie nyi efie nyi me ga de mekpɔ mɔ nàgale dzalẽ le aƒe aɖewo me o. Eye nenema ke nye be le aƒe aɖewo me hã mekpɔ mɔ nàli akui akui le aƒea me o. Ne èli akui le aƒea me kɔ eda le aƒe ma ƒe kɔnyinyi dzi. Ye nenema ke nye be ne èle nuɖaƒe mekpɔ mɔ nàdzi ha le enu nuɖawa nàdzi ha o. Mekpɔ mɔ ne nu ɖam hã nàgblẽ kplantsi ɖe akplea me atso le gbɔ hã o. Ye hã eda le ekɔnyinyi dzi. Ta nu yiwo katã fia me tɔgbi lea, tɔgbi gagblɔ na mi gatrɔ gagege woƒe afɔdome. Ɖeko enya fia me la ɖeko míekpɔ abe fefefe me wòle ene. Vɔ nya ŋutɔ gblɔ me tɔgbia le. Egba be nu ya ke fifi le fia mía nɔvi nyɔnuvia ɖewo li kple mía da nyɔnuvia ɖewo lia tsa ne wofɔ mía tɔ mía dada wofɔ wo ya ti le ƒeƒe kpɔ me ado go hafi va le xa akplɔ ƒe me. Ne meka aʋatso neke ma tɔgbi le gbɔ nabia tɔgbi kpɔ be enye Robert Ahiagbe ɖi meda la kpa ɖe akpa ma gome hã. Fifi le fia ne mía nɔviwo fɔ fia muga gege ɖe kpɔ me hafi ga nyɔ mo. Muga nya leke wonya woƒe kafataflatsi wonya woƒe godi o. Labe ŋma va nana be míaƒe dekɔnuawo ale ke tsi dzana ne mi tsã megawɔ nenema o. Ta ame ko kea wokɔ gblɔ tɔgbi asi me be eƒe nufiafia ne yi ɖe edzi. Iyo. Wu ke ma. Akpe. Míeda akpe ɖe wò tsɔkpea ŋu. Ke nu yi magblɔ tso tsɔkpea ŋue nye be abe zãlelele le aƒeme kple nu yi mawoa, nu yiwo ke wòhena vɛa woli. Ehea dɔléle aɖewo vɛ. Anɔ nu ɖam anɔ eha dzim, anɔ tatum ɖe nuɖuɖua me. Eha ehea dɔléle vɛ. Gake ne wobe woɖe me na wo be ee susu yi ta nu ya le ale ɖoa, mekɔ nyi go. Medzudzɔ go. Medzudzɔ go. Egblɔ wo ŋua me naneke wɔ ge ɖe. Nu ma ye wɔe be egbea ne mí nuƒleme ɖum hã tasɔ ko ɖum míele. Elabe míeva tso wɔna mawo katã be trɔ subɔsubɔ ta míawo míexɔ Kristo ta míele nya mawo gbɔ o. Kɔ ne míeŋu aɖawa hã míeha dzim. Eɖewo li mí leke míenɔ yɔme gospel song. Yi míenɔ li dom bobobo hanɔ tatu ɖe akpla me. Pra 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 haɖo blum. Kɔe womegade tsi akpla te o lo. Etsia yi wɔ. Etsia yi akpla te gɔme o. Ɖe kɔnyinyi ma be numawo magayi dzi o ta, wogblɔ na wo be numa aƒelia me yi ke va trɔ ƒe ya, nu yi wòkɔ li aƒe ya, eƒe kɔnye ma megawɔe o. Ya ta megblɔ nɛ ɣesiaɣi be enumawoa geɖea menye etrɔ ɖeke ƒe kɔnyinyi wònye o. Ke boŋ mía ŋutɔwo míaƒe dedienɔnɔ ƒe kɔnyinyie. Mía ŋutɔwo míaƒe dedienɔnɔ ƒe kɔnyinyie. Nenye be wòe zã do ne xɔ me kplɔm, vɔ ye ma yi oa, amidze ye wokɔna ɖe gagbɛ me. Ako ɖovua da ɖe eme aɖo kpe ɖovua dzi le amidzea me. Ale be ne dzoa bibi mea, woke woto dzo ɖovua le gagbea ŋu. Eye nye be kpe le gagbea ŋu ta ne dzoa bi va ɖo kpea gbɔ kɔ, fi ma koe edzoa tɔtɔ ge ɖo ahanɔ bibim. Mega ŋgɔgbe yi o. Yi wokɔ la nɔ ŋu kpɔmee. Ne le nenema, ne zã ma nèkplɔ nua, elɔ vɛ ƒu gbea, wò sika ŋu ate ŋu akplɔe vɛ ƒu gbe. Elabe yi ma yɔ keviwo zãna. Kevi. Ta woble nuwo sika ŋu ma, woble wo ɖe avɔ vuvu ŋu keŋ kɔ dadam ɖe kevia me. Eye wòge, woyi nane tsɔƒe, wòge le kevia mea, ke ezã yi ega ɖoɖo ge hafi woava nɔ dzim. Sugbɔ wo ŋutɔwo wolɔe kɔ ƒu gbe. Ye megblɔe le kpɔlixɔa me be maɖewo fia shi ɖi trɔ koshi xem fia nu ma te wòtrɔ koshi xem ɖo. Elabe wo ŋutɔwo kplɔ nua va ƒu gbe vɔ ɖi va bo trɔ be wova fi nua. Aha. Nenem wòle ma. Ta enua geɖewoa le English gbe ma mígblɔna be superstitions and taboos. Aha. Enua eɖewoa wonye susu mefa yi ke míkakam ko. Aha, wonye susu mefa yi ka míele. Eta ele be míalé ŋku ɖe nu mawo ŋu. Ale be míatrɔ wo gbɔe. Ele anye Kristotɔwo, mele anye Kristotɔwo, nanyi nenem ƒe kɔwo. Aha. Megagblɔ be ya Kristotɔ enye ko ne le nu ya enuɖuƒea nanɔ ha dzim. Eye ne nuɖu ma ha dzim, fia tadze kle li ne be Meme aɖeke wɔ o. Wo ŋutɔe wɔe. Ye tadzi kle lo. Yewo gblɔ ge be ee ela lolotɔ wò be yeakɔ yewo lé yewo lé ve nɛ. Eve wolé nɛ. Ke ega ene kɔkɔ trɔsubɔlawo be wobe woɖe ve na ame aɖe ta mi mia ne wowɔe nɛ ne wowɔe nɛ. Ke wobe tso koklo vɛ ke woyi ke amea yi detsi vivi ɖuƒe. To wò ŋutɔ wò numanyewɔwɔ me ke amea yi detsi vivi ɖuƒe. Nenemae wòle ema. Yi ta nua geɖewoa, e, e, menye kɔwo nye ale o. Menye kɔwo nye li o. Ke boŋua, nane yiwo ke míawɔ ahe, a, ado ŋgɔ, míaƒe agbe nado ŋgɔ. Enye nu yi ta, e, e, míaƒe ametsitsiwo wotsina ɖoa. Elabe yi ma yiwo afɔkpa meli o ta, afɔ ƒuƒluiwo zɔna. Okay. Mímenya be afɔ ƒuƒlu zɔzɔ hã atike blibo wònye o. Mímenya be asikpe ƒoƒo anɔ asikpe ŋuia la, mímenya be atike wònye o. Gake ne megblɔ nu fia be woanɔ akpe dam fia gblɔ be me panish ye be ne nɔ akpe dam evɔ edɔ dam le nu. Ne be zɔ afɔ ƒuƒlu fia agblɔ be ye panish be ne zɔ afɔ ƒuƒlu. Ye mezɔ afɔ ƒuƒlu. Kpeku kɔ afɔ ŋɔm nɛ. Eye kpeku ma afɔ ŋɔm ne woa edɔ yɔm wòle o. Edɔ yɔm wòle o. Gake ne woɖe me no wa, mewɔ go ta wo be ee, nu ya ele be wòanɔ le, ele be wòanɔ le, ele be wòanɔ le, nenɔ le, neno gbɔ̃, neno koklo, evɔ. Aha, be agbe nado ŋgɔ ne mía ŋutɔwo. Eya ta míekpɔna those superstitions and taboos. Okay. Akpe. Maxɔ nɔvi wɔme eve kɔa, mega nɔvi aɖeke xɔ ge ɖe kam o, ale be mía ƒo nya ta kɔ ɖe mía tso legbatɔ dzi. Meka ɖe be be nu geɖe me kɔ ne nɔviwo. 0550013423. Ok, nɔvi aɖe le kam ɖa. Wo ŋkɔ kple afi ne mia yɔm tsoe. Ago. Ame ne ge ɖe me. Ako Abraham tso Nogokpo. Afɔ Abraham tso. Nogokpo. Nogokpo. Ok, akpe mía se gbɔtɔ. Leke wole gbɔwoe? Ekpo nye tɔgbi gblɔ vivi na wa. Tiɔ be afɔ ʋu zɔzɔ nana mía tɔgbi tu na pa. Le nye ƒe ŋkpɔkpɔ ŋuti ŋuti fie mexɔ abe ƒe blatɔ yina me. Akpa ɖe le mía gbɔ le wokpɔ afɔ ʋu ko zɔna yina afi ma ke wɔme tɔwo tsina woanya vivi ƒuna. Hafi ne gbe ya zɔ gbegbe ɖo mɔ mɔ yina afa me. Okay. Okay. Yo, akpe. Maxɔ nɔvi kpɔtiɛ kɔ ne mega nɔvi aɖeke xɔ ge ɖe kam o. Wɔ wɔ zɔ. Ya, mele wò ɖe kam ŋutɔ. Yo, megatsi dzi. Akpe. Yo, le dɔ dzi. Yo, wokɔ le afi mia ŋutsu. Yo, mele ku sivie. Ah, ok, ok. Eh, mele ku eh magakɔ yi dzi ɖe. Edetatɔ hã, nye hã menye si ɖe. Kple akpoɖu gbogbo kɔkɔ ya ƒeme kple atsi. Edetatɔ mi mesrɔ̃ ku ɖe mi ne buba ŋutsu aɖe esi de gbogbo aɖe lɔ ɖe gagba ŋu. Ye wòkɔ yina ɖe aƒeme ke yi via kpɔea ye wòbe papa gbɔ papa gbɔ ye wòƒu du be yeava wɔ tu ne koe ko deta ɖeka mli ge ɖe edzi. Tso ma dzia ye wode se be wogako deta akɔ gbɔ va aƒeme zɔn. Ko ye wɔ be ɖo nye sedede ke menye kɔnyinyi o. Okay. Ke le kɔɖutɔ hã ŋua, Ya wotso kɔ ɖo kple atia wòle green ale ma ama manya be green da dama mami zo gli hi. Ele eme. Okay. Eye wòkɔ kple atsia kɔ yi aƒeme kaka nyanya dama do ɖe amewo dome. Tso ma dzia yewo de se be mogawui azɔ. Okay. Ayi hã matsɔe be menye kɔɖinyi wònye o. Akpe. Le nye nusɔsrɔ̃ me yi ma. Akpe. Akpe. Maxɔ nɔvi ya ɖe kame mekpɔ ɖa. Ɛɛ, wo kɔkɔ le fi ne mia ŋutsu. Gbeɖeku Mensa nya tso Aviŋkɔƒe. Efonye Mensa leke mi fɔna ma? Ɖekui fɔla ewɔ vi ɖe. Ɛɛ, leke eyi ma? Mawu ta. Akpe. Míase gbɔ tɔ. Akpe. Ee, medzi be mako kui ɖe si. Menye ame sia ame ma ƒe me ye etrɔ le. Yi ke wobe ne nele tsi le ƒe hadzima vedu ƒe kɔɖuɖu ya. Menye ame sia ame ƒe aƒe me ye ve wòƒo vedu ma da ɖo. Vedu ɖo lia nema. Gake le dzɔdzɔme ƒe kɔnuɔ, ka yi ke mía tɔgbuiwo nana ve xoe tetia, la le nu wotsona gbe me, wovana aƒewo me. Ye amegbetɔ ŋutɔ kekeake hã ganye na futɔ ne wo nɔnɔewo. Ta nenye be wòe ma le dzivi kɔ da ɖi abe kɔsiɖa eve loo alo dzinu ade vi ne koe da ɖe aƒe me, ya ame ɖe nya be wò kpakple ɖevi ma ko le aƒe me. Yi ne yi ɖe tsileƒe eha dzim ɖe, ne amea be yeate mo ɖe, mate ŋu anya be nèle xɔ, e, ne tsileƒe, tsileƒe ma. Ate ŋu atɔ gɔwò me. Aɖa wòaku ɖevi ma loo, wòakpɔe viwò loo, alo wòava ava gblẽ nu ɖe towò ma me. Nenye be nèle tsileƒe ye nèha dzi, fifia ame ɖe nya be yi kpakple ame ma, wo kpakple ame ya le koe le aƒea me. Fifia wòe ma do go le tsileƒe ha dzim ɖe. Ne amea be yeava gblẽ nuɔ, ate ŋu azɔ ɖɔɖɔɖɔɖɔ ava gblẽ nu tso wò ma ƒe ma hafi woana gbɔ tso tsileƒe. Ne mate le ale ŋuwo, ate ŋu ato afi ma ayi aƒe ma me ava wɔ nane yi ke wome nyanya ɖe o. Ta menye, trɔ subɔsubɔ koe nye be evedukɔ wònyo. Menye aƒe sia aƒe me mía tɔgbuiwo ku vedumewo koko tso hogbe kɔ vɛ o. Ame ɖewo ɖewo va, wode vedua de dɔ ɖewo ɖi. Woto vedu ma me, du vedu ma ɖe aƒe ma, ye woxɔe kple eƒe kɔtsitsiawo. Gake kɔtsitsia ke ne le anyi tso dzɔdzɔmea la, mía tɔgbuiwo ŋutome aʋawɔwɔ ye na wode se ya ne wo nɔnɔewo be ame ɖeke megakpɔ mɔ ano tsi ɖe eƒe ano ha dzi o. Ame nyo futɔ te ato megbɔ agblẽ ŋuti ŋuti o. Akpe. Akpe ne tɔgbuie le dɔ dzi. Akpe nɔ hã. Nɔvi ya ɖe ʋeʋli ma le gbe. Ok, tɔgbui. Ame ya ʋeʋli ma ne va. Ok, etrɔ yɔ, eso ma xoe. Fonye wo zɔn kɔkɔ afi ne me ŋuti. Yo, ago. Afo Charles. Yes sir, me wo le dɔ dzi. Yo, ma wo ya ʋeʋli ma le gbegbe, me kpɔ me tsi wo ɖe me kloe. Akpɔ mi dzɔ. Me me do gbe ne tɔgbi le gbɔ tɔxɛ. Me do gbe ne toɖolawo hã. Ok. Ne wo nane fia ma mi no ready miaɖo to nyuie. Mi gava gblɔ miatɔ yi ko mi nya too much a. Eganɔ tome flum ne alo eganɔ ma ɖo flum le kagodo. Ehe, ta ne ame ƒo tsia bɔ ta ne tɔgbi. Ok. Aƒe aɖewo me lia, wome tɔna bli o, aƒe aɖewo me lia, womekɔ kaɖi, ɔsi kaɖi be tso gota kɔ yia, womewɔ nu. Ekɔ wònye le aƒe ma ŋu. Ekpo dada ya ko fu ɖe ne míawo ŋutɔwo egba. Ye koe nye kukpuiwo ko kum mi le dze yi. Ebe, diɔtɔ nye be Mawu va ku ɖe nanewo ta kple tɔtɔ wònye le akpa mi nɔ dada ma. Ye fu wɔm mí egba. Egba nyɔnuwo ƒe ati ɖo anyi godia kple tɔtɔ. Fi kokoe gbe fum ɖo. Nu be nane nye kɔkɔ meku ɖe ŋu be pastɔ ŋutɔ gbɔ ne le be nye pastɔ enye eƒe hlɔ̃ kɔ enyi nyuie fine ta gbe nɔ ge didi ge. Wɔwɔe evi si kpɔ ge nu. Fe ena wo nyi kple tɔtɔ vɔ enya be ebi ni be be mete wɔ go. Ate gɔme ɖe. Eɖe fu. Nyi ko bo mewɔna o ko tso mía tɔgbuiwo ƒe tam kɔ ɖe. Ele anye ko mele anye ko míezɔ ɖe edzi ne míakpɔ gbedzidzi anɔ le míaƒe ʋenyigba dzi la. Akpe. Míawoe le dɔ dzi Mawu ne do ŋusẽ. Yo. Nɔvi ya hã kpɔ be ʋeʋli ma le gbegbe be ɖe. Hello. Ne mɔe. Agbero. Ya dɔ gɔna ge ɖe me nam sia. Eku Robert da li ye ŋutɔ katã. Ok. Míase gbɔ tɔ kɔ míatso gaƒoƒo. Eku ma be mabia be mabia tɔgbi be bo mo le adzalẽ yibɔ zãm. Mo le ŋka? Gbɔlie be mo kɔ axa kple xɔme zãm. Ye me mabia. Akpe. Nɔ ɖe gɔme na ma se. Akpe. Akpe. Megblɔ mu kakaɖedzitɔe, that's 100% be ee. Nenye be wobe wometsɔ e, womelã dzalẽ yibɔ le zã me oa, nane tae. Nu ka tae? Nanewo lia wosa enu ƒe ƒeƒe. Ne ame yi ke medze ŋu o ɖe, ne yi ave me alo gbe me koa, wɔ ʋu radio da ɖe gbea me ko neva de xa. Nede xa ɖe radioa gbɔ be nuka kpɔ ge wòle hã. Neva kpɔ dawo ɣe ɖum le radio ma gbɔ anya be yes, xexea me le enɔƒe vava. Yes. Nanewo lia, wosaa nu ƒeƒeƒe. Edɔ ɖe li yi ke míeyɔna be sakpate. Enye abidɔ nɔ nɔ yiyim. Ale be fi yi ke wòse eblitɔtɔ ƒe ʋeʋẽ lea, egena ɖe teƒe ma. Ne ge ɖi kɔ wɔmea ke bliatɔ ma exo dɔ. Le susu ma ta wode se be mègawo ŋke o, mègato bli le zã me o. Nenemae ne etsi le ŋu le zã me, dzalẽ, dzalẽ yibɔ yi ke woɖa dzalẽ yibɔ, nu yi tutu wokɔ wɔ dzalẽ yibɔe, ele nyanya ne mí. Eye nu gbagbe aɖewo lia, nenye be wose nu ma ƒe ʋeʋẽa, wozɔzɔ ge ɖe eme. Ne wozɔ ɖe emea, nu sia nu ate ŋu adzɔ. Nu sia nu ate ŋu adzɔ. Nu mae na be ame tsitsiwo kɔe wɔ. Ne wogblẽ, ne woɖe eme na woa, me mezã ge o. Mekɔ ga wò dɔe. Okay. Ya ta wogblɔ na wo be aƒea, aƒelia ke le aƒea ma, eƒe kɔe. Ta me mekpɔ mɔ nawɔ nu ma o. Aha. Okay. Nu ma woe. Ale be exatɔe gblɔm wòle ya me gblɔm tsinogbe ahanogbe. Be nu yi ta womekplɔ aƒe exɔ me le zã me o ye nye be akplɔ wò sikanuwo aƒu gbe ahava nɔ dzidzim abe amee tsoe. Nu ma te womekplɔ. Ne e, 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 ame aɖewo kura me, me yiwo ke be yewoate to ne wokplɔe kura woxanɛ ɖe kpite womelɔnɛ o. Ne ŋu keke wòalɔe. Ee, ne ŋu keke wòalɔe. Ke mafia be ne ŋu kea womekpɔ ge nyuie hafi alɔe. Hafi alɔe. Ɛhɛn, nenema wòle ma. Akpe. Akpe. Alright, so míawo nyaselawo meda akpe ɖe mi be eh, miete wɔ ɖeka kple mi le egbea tɔ me. Manɔ tɔgbui gbɔ yi ke eh, tɔgbui naƒo nya ta koa ne míatso le egbea tɔ dzi. Meda akpe. Eh, nye hã akpe ko mada ne eh, etoɖolawo katã. Abe le yi ke wotso ɖe le eme ene. Madzi be eh, zi geɖea amewo yɔna nane yiwo ke ŋu míeƒo nu le va yi hã, amewo gayɔna nɔ biabia biam le eŋu le kagodo be nui ɖe, nui ɖe, nui ɖe. Awɔe be míanɔ zɔ ɖe megbee zɔm evɔ nuwo le ŋgɔgbe ne mí zã. Gake be enua nade afi sia afi ta, edzɔdzɔ ge be nane yiwo ke míegblɔ va yi hã míegawo gblɔ ge. Be ame sia ame, elabe menye ame sia amee ʋuna radioa le ɣesiaɣi o. Aha. Ame aɖewo lia, eyi wodze enu ya sese fia, alo kɔsiɖa eve koea, alo kɔsiɖa ɖeka koea. Ame aɖewo kura gbe zi gbãtɔ. Ame aɖewo gbe nye zi gbãtɔ. Ke nu yiwo katã míegblɔ va yi ɖe, wobu ɖo. Evɔ eyiwo míegblɔ va yia, nu veviwo wonye. Wo koŋ wo sɔhɛwo tsrɔ̃m ale gbegbe. Wo sɔhɛwo tsrɔ̃m. Aha. Ya ta nenye be míegblɔ nane eye míegava dzi zɔ ma, megate ɖe ame aɖeke dzi o. Ke boŋ míedi be ame sia ame eh, ne, ne, nese nu yi wònye alo nede ame sia ame gbɔ. Eye me yiwo ke, vevietɔ míaƒe trɔ̃ŋɔ yiwo ke exo míaƒe dekɔnuwo kɔ wɔ wo tɔe. Ne wogblɔ ko be mema etrɔ subɔ eh, nu ye, etrɔ ƒe kɔe. Eye ne ewɔea, egbɔ ɖeka. Kpakpaxɔ wɔme eve. Nui tututu wowɔ ɖa kple kpakpaxɔ wɔme eve kple gbɔ. Wo ŋutɔwo kple woƒe Mawu koe nya. Ekpɔe. Evɔ menye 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 vodu aɖeke ƒe kɔ wònye amea gblẽ o. Ke boŋua míaƒe dekɔnu ƒe kɔe amea gblẽ. Yi ke woaɖe eme nɛ be wò nu ya nu ye wòhena vɛ. Ne etsi ne nu ɖum eye ne eha dzima tadi ɖe wòklẽ li na ame. Nu yi kura hã gblɔe. E, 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 wòbia gini. Egblɔe le Chinua Achebe ƒe agbalẽ me be ɖe ame aɖeke menɔ nuɖuƒe nɔ e, ame aɖeke menɔ tadi ɖum nɔ enu ƒom o. Elabe ne tadi ɖum enu ƒoma, egegege ɖe nu yi me no ko eklẽ li o. Even kura etsi etsi ŋudrokui mi nɔ nom hã ekle li na ame. Ne tsia nom, maɖe nya biam wo nega be yeaɖo nya ŋu koa, etsia va to teƒe bubu no ko ekle li o. Ya ta woate ŋu agblɔ na wo be womenɔ tsi nom ɖe eganɔ nu ƒom o. Gake ne míegblɔe míexɔ gas o. Ya ta míagblɔ ge na wo be hey my friend, vodu ma yi ke le mɔ ŋua, yewo kɔe lo. Ne ne tsi nom ne katse ƒom pɛ ko vodua wu o. Ee, ne wolé woa, wogbɔ xɔ ga si o. Ta wo hã medzi be yeane gbɔ ɖe ya me o ta ekɔ nyi ge. Ɛhɛn. Ta nu ma wɔe be kɔnyinyi mawo katã wova ɖo anyi. Menye enu yi wonye o. Eye eyi míenɔ anyi mí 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 ƒo nu tso ehlɔ̃kɔwo ŋu hã. Yi hã míegblɔ nu yi tutu wonye hlɔ̃kɔwoa, míegblɔ kple woƒe dzɔtsoƒewo. Eye míegblɔe hã be ame aɖewo li fifi le fia, wo tɔgbuiavi xɔm gake hlɔ̃ yi me wodo tso womenya o. Womenya o. Eye womenya be naneke li woyɔna be ehlɔ̃vɔ yi ke ne ame ku wokɔna ɖinɛ hã womenye o. Míaƒe dekɔnuwo ma bubu mee ma. Elabe míebu wo abe trɔ̃subɔsubɔ ene. Míebu wo abe trɔ̃subɔsubɔ ene. Ta ele be mí katã míanɔ to lém ɖe wɔnawo ŋu ale be wòanye nusɔsrɔ̃ ne mí. Mí katã míasrɔ̃ nu tso wo me alé wo me ɖe asi be agbe nado ŋgɔ ne mí abe le yi ke ame tsitsiwo nɔ gbee ene. Aha, nenem wòle ma. Ta meze mɔkpɔkpɔa do gbe tɔxɛ ne e, Kɔbla Okain kple Fuseni Alhassan e, kple eɖawɔlawo e, Asana Asana kple Lebene medo gbe na wo tɔxɛ. Edɔ srɔ̃lawo katã medo gbe na wo. Kabita dɔsrɔ̃lawo katã medo gbe na wo. Eye nu yi ke dzɔdzɔm fia nye be ee e ne nye megblɔe o menyo o. Ye nye be e ɣeyiɣi aɖe va ya míebe girl child education. Girl child education. Gake fifia va zu boy child education. Elabe nyɔnuviawo va dɔ srɔ̃m. Nyɔnuviawo va suku dem. Mía ŋutsuviwo míeva gbe sukua dede. Míeva gbe dɔa sɔsrɔ̃. Ke nu kae míawɔ? Ewui ko míano zã agblẽ míwo tagbɔwo ɖi abe ame aɖe yi ke yewo mo gbegblẽ me ene ahano yim. Aha. Evɔ ame aɖewoa, eh, ne ekpɔ woa, eɖe fu elabe aƒe yi me wodo tsoa menye aƒe feŋu o. Gake nɔnɔme ma ee, yi ke míeyɔna be the peer group influence. Peer group influence. Ewɔe be nane yiwo ke medze be woawɔ o hã wowɔm. Eya ta eh, nenye be eh, Yesu meva zi evelia o, mm. ke dzoɖagbea, mm. ke míagado go. Okay. Akpe. Akpe. Nyeselawo, míeda akpe ne be miete ewɔ ɖeka kple mi le gba tɔme nenema ke míeda akpe ne tɔgbui agbeve ayurim evelia etso agbeve kɔƒe be yi hã te nɔ aƒea me ne mi gbã yi ke mígasrɔ̃ ŋku ɖe míaƒe eʋeɣletiwo ŋu. Ye ma nese eʋeɣletia wɔme wuietɔ̃ ye le ʋe me ke Englishia ye nye wɔme wuieve. Ta nenema wòle ema. Dze agbagba yi ke nàsrɔ̃e. E, mèganɔ anyi ko awu abe ʋevi ene. Wobe dzi ŋka me míle ko be o míle September, míle October me, míle January me. Ao, dze agbagba yi ke nànɔ wɔ, nànɔ viwòwo fia le aƒeme koa, gbeawo tso gbe ale be nuya nama ɖe mía katã. Nyaselawo nukɔ nye nye li kpli mi wɔ nu yɔm be DJ Azaro yi ke matɔ no. Eh, ne metso fia DJ Energy akplɔ mi yi ke míava ɖo ga wuieve gake ɖo ŋku dzi axlẽ mɔ dzia míagava cross míakpɔ be leke woanɔ ɖo hã. Egbe nye fiɖagbe yi ke nye dɔwɔna kple dzidzɔkpɔkpɔ. Eya ta nɔ to dzi hena míaƒe wɔna kpɔtɔewo katã.